Oke, selamat pagi semua. Hari ini kami ada buat lawatan bersama-sama cawangan projek bangunan yang diketuai oleh Juruterah Hadi. Kali ini tim media 4 orang. Kami buat lawatan di sebelah papar yang akan diketuai oleh bahagian media itu Encik Kai. Sedang dengan setting gimbalnya. Dibantu juga dengan kita punya steering emas Sarul. Of course di hari bersama-sama saya. Gelingan mantap. Tapi semua ni silhouette naik aras. Okey, luar biasa. Ini ada bom ni kena ni. Dia buat dulu lah. Ambil. Ini kan dia jalan juga jalan siapa mau coba boleh ya tidak saya kan dapat lalu nih kalau ikut jalan sini dekat lah kalau dalam 200 meter ini sih kita paksa naik kanulah jembatan gantung lah nanti di sungai apa? Sungai Kaiduan ini daerah Papar daerah Papar kira negeri Papar lah kalau kami stand alone kan. Oh, angkat barang saja ya, masih guna sampai sekarang? Masih. Oh, oke. SK Kaiduan. Tahan juga. Ya. Tidak steady.
Dan naik yang hari bulan 9 tuh kan? Bulan 9 tuh yang banjir besar di KK itu juara itu. Dia naik sampai 15 hari bulan. 15. Hari sebelum hari Malaysia. Saya punya blok tabiran ini dia memang terbuka. Jadi kita buat dia partition lah supaya ada kita kasih beza besar. Nanti coba lihat kan. So, ini dalam yang barunya lah. Ini kita angkat kepada Vigo. Ini dalam yang inilah proyek kita. Proyeknya. Untuk papar kita kasih standardized begini. Overall memang begini. Lagi. Procedure wise lah, itu Documentation tu. Dia semua ada aku Ya, kalau bangunan semua komplit sudah lah. Kita akan ini ngobrol dalam masyarakat lah. Cuma yang nombor tu tak tahu lah siapa tu Sabtai Senang tu official ke apa. Kita akan berhubung juga dengan PPD lah kan. Dengan PPD mungkin kita akan Ada yang nak seremoni yang Depend pada dia orang depend pada Sekarang ni esok rasanya kita buat ada sekeren yang dulu lah. Kita screen dulu lah. Berkaitan dengan projek bangunan baru ini Sekolah Daif. Jadi kami berasa amat bersyukurlah karena telah mendapat bangunan baru ini dan telah dijangkakan siap tepat pada tarikhnya lah. Jadi kami dapat 4 blok bangunan, dua kelas, 1 pentadbiran dan 1 makmal sains. Dalam masa yang sama juga kami telah dilanda banjir lah, sekolah kami dilanda banjir pada 15 September 2021 yang lalu, dan keadaan sekolah kami sekarang memang agak bercelaru lah kan, banyak tinggalan-tinggalan banjir itu yang telah memusnahkan aset-aset sekolah, antaranya seperti buku, komputer dan kursi meja yang telah rosak. Secara keseluruhannya untuk SK Kaiduan progres dia sudah 100%. Kita akan ending over dalam masa terdekat lah. So kawasan sini memang kawasan banjir dan paling terbaru adalah 15 hari bulan yang lalu. So kita ada memohon, kita minta kepada kontraktor untuk bantu juga untuk membersihkan kawasan yang defect, dan ada juga bantuan daripada NGO juga lah untuk kawasan sekolah ni. Jadi secara keseluruhannya kita sangat berpuas hati lah, walaupun dalam keadaan kawasan sekolah ni yang susah mau diakses kalau selalunya lah kalau banjir, dan hanya satu laluan lah, yaitu low level crossing yang dia a bit tricky lah, sebab kadang-kadang kita boleh lalu, kadang-kadang tidak boleh lalu, dan untuk budak-budak dia terpaksa lalu di jambatan gantung, dan kita pun terpaksa lalu samalah untuk di jambatan gantung. Itu saja. Terima kasih. Lapar betul ini orang. Aus, ambil air. Oh, selamat. Seperti kamu maklumkan, saya ini kan baru pindah sini lebih kurang setahun yang lalu lah. Jadi daripada berita atau maklumat atau info yang saya terima daripada guru besar sebelum di sini, mereka memang kepayahan juga mendapatkan bangunan baru ini untuk sekolah nih.
yang mana memakan masa lebih kurang 4-5 tahun juga tuh untuk mendapatkan bangunan atau proyek di sekolah inilah. Dan permohonan itu tanpa henti mereka kemukakan ke pejabat pendidikan, IJPN, dan seterusnya ke GPM lah, dan barulah dapat bangunan ini dalam tahun 2010 tahun lalu. Jadi sudah setahun, dalam tempoh setahun ini saya memantau lah untuk pembinaan yang dilakukan di sekolah ini, dan bilang syukur karena bangunan yang telah diberikan oleh KPM dengan usaha sama JKR dan JPN Sabah dan juga PPD, dia telah memberikan satu environment yang cukup baik lah untuk murid-murid berada di kawasan sekolah nanti bila mereka kembali ke sekolah lah semula. Makan di sini dalam jual. Yang Kalau ini Ini on time. nasib baik ya, on time. Dia yang kebanyakan isu dia nih yang Memang banyak yang rumah yang Jadi di sini ada kami punya staf, jika apa-apa pun ada 2 buah dia punya rumah. Separuh rumah habis, hilang bumbung. jadi begitu ngam di sana. Bukan. Okey. Oh, ada datang semalam eh? Gimana? Alhamdulillah setakat ini progres bangunan sekolah berjalan dengan lancar yang baik dan berada di penghujung lah. Setakat ini ada perkara kecil saja untuk ditambah baik, dan saya juga mengucapkan banyak terima kasih lah kepada pihak GPR khususnya yang banyak ini membantu dalam ini memantau perkembangan pembangunan di sekolah ini. Jadi bagi pihak sekolah mengucapkan banyak terima kasih lah atas bagi projek yang dibangunkan di sekolah ini. Jadi salah satu saja yang saya kongsikan. Jadi apapun dan terima kasih lah yang jika sendiri. Ya. So saya kunci wedding. So atas dia jalan dia punya itu Cepat lah. cepat. Semua barang sudah sedia. Saya kalau jalan saya punya taksi habis kalau beli jalan ini setelah. kira-kira itu pokok juga sama.
totally stop. Nanti kita menuju. No, baru. Ada apa lagi? Aku dulu. Saya second time ke sana. Saya Ya. Bilang gitu, overtime pun dong tidak berani buat. Terus mesti dia bagi masa yang tepat. 30%. 60% what you expect kan. Hari Ahad pun tidak boleh kerja. Kerja dengan proses yang very digital. Ya. Untuk sekolah SK Pengalat Besar ini, untuk pembinaan ini dia kira tidak perlahan dia laju lah, cuma dia bersangkutan dengan COVID, bekalan-bekalan bahan-bahan mentah itu yang mengganggu lah dia punya perjalanan pembinaan. Sebelum ini kelas yang ada yang kita gunakan termasuk dewan terbuka untuk kelas sementara. Dan untuk itu kita ada minta kelas sementara kepada JKR dan syarikat. Mereka telah membina 5 kelas sementara yang sudah sedia untuk digunakan. Kita akan gunakan kalau bila masalah, bila sekolah buka kita akan gunakan. Saya berharap agar pembinaan ini dapat mengikut masa yang telah ditetapkan lah, harapan. Dan untuk yang kesediaan kelas yang sudah dibina itu dapat membantu sekolah SK Pengalat Besar untuk menjalankan aktiviti bila murid masuk ke sekolah. Saya harap pembinaan ini dapat berjalan lancar lah. Walaupun ada kekangan-kekangan, kita paham kekangan-kekangan yang sedia ada seperti kilang semen, besi dan bahan material yang diperlukan banyak mengganggu perjalanan kelancaran pembinaan ini. Kepada media, Studi datang melihat sendiri, merasai pengalaman bagaimana kesusahan yang kita punya struggle di sini, macam di Kaiduan tadi, waktu di Lumaggar dengan jarak jauh, kawasan banjir gitu. Saya buat hal pula 1 jam. Okay. Ya Tuhan pun minta maaf lah tidak sempat makan sama-sama lagi. Oke. Kita takut gastrik kan. Tapi dari lubuk hati kami mengucapkan terima kasih atas kehadiran. Kami pun meraihkan juga lah kalau mau datang lagi. Dan saya pun mengucapkan ribuan terima kasih. Ayo ya. Senang juga lah apa dan ini kalau dekat JKR hati yang tolong uruskan. Saya bagi tahu je, saya kalau boleh yang sekian kan. Tak boleh uruskan. Orang kuat di SQ ni. Banyak pada semua lah. Bila kita tengok ni kita tahu kan ada apa wanita. Everything saya bayar satu hal kan dia punya saya kan sampai dan surat sebagainya supplier saya bayar pula sepatu pula jalan itu adalah terima kasih. Apa dia tak mahir sangat. Kita tanya dia kita kena bagi bagian. Ya betul. Apa sikit dia apa. Tak begitu, betul lah. Open masuk kan? Masuk. Sekarang kami bukan negeri papar sudah. Ada surat keluar baru yang kami boleh merentas daerah sudah. Boleh sudah. Syukur lah. Alhamdulillah lah. Boleh sudah. Ada keluar statement sudah, boleh sudah keluar. Start esok.
Jadi kami bukan standalone negeri lah. Negeri papar. Ini mau pergi HQ pun susah. Betul. Tapi kalau government ni okey lah. Tapi kita pun okey jawapan lain juga lah. Ya. Malah kita jalan lalu. Terima kasih banyak. Selamat dalam perjalanan lah. Kami experience lah. Ada pun, sini ada pun. Ada. Ni kan ada. Kalau ini kita tidak jalan raya nih. Kita kena lalu dari pantai tu. Susur ada laluan truk lah. Apa yang jalan dari ujung ke ujung? Kami pernah jalan dari hujung PGA tu sampai Sutra. 6 km. Di bawah Kota Belud lah. Ini memang Kota Belud. Pulau Mentara ni antara apa? That's why Kota Belud ni ada pulau, sungai, laut, gunung. Boleh. Kalau ini tuan, sementara tunggu Gofendro lah kan. Kami punya mantan jurutral. Kami punya first tinggi is orang putih. Orang putih. Ada gambar dia di dalam. Kita boleh. India tak? Ini Jaya Surya India, yang lain ini pernah jadi kita punya menteri, bapak dia, Datuk Rosnam. Datuk Rosnam, bapak dia pernah di itu yang lain ini. Yang betul-betul orang KD ni dah, nombor 13. Dia pernah jadi orang mana KD. Dan jurutan perempuan saya lah. Perempuan. Parah level. Oh. Dia ada kota dia sebenarnya. Oh, 30% kan dia? Dia ada kota. Kita punya office ni, kita cover 2 daerah. Kita cover Ranau dan Kota Belud kan. Macam ada saya, Ranau dan Kota Belud. Jadi kita panggil dia bahagian video. Kalau Kudat, kalau selatan tu di Beaufort. Di distrik tu ada DD. So kalau ikut kita punya merger, kita berada di sini lah kan. Di dalam sini. Dan di sini kita ada pol memang untuk semua government lah. Kalau mau isi minyak kan, mau bengkel pun untuk government, recover, government district mana-mana yang drop by di Kota Belud. Display gambar-gambar sekolah dakwah Islam di Kota Belud ni. Kalau sebelah kanan ni yang Wandoway, yang sebelah kiri ni yang Ketuan lah. Generasi ya, bukan pengenerasi ya. Ada gambar yang betul-betul dakwah zaman dulu punya. Ada ini kita letak untuk yang enggak itu. Actually ini ada lagi 2 juga tapi kami buka because kami buat bilik temu dan kita susah kita SOP. Kita mau orang masuk dalam. Ke tempat ini untuk jumpa orang. Yang ini IT room. Dulu 3 so inilah package 2019. Sambut dan masuk. Jadi orang boleh terima bangunan baru ni. Masih suka pada bangunan-bangunan lama. Orang asli. Okay, selamat pagi semua. Hari ini kita akan keluar bersama-sama ancaman projek bangunan bersama JKR Kota Belud untuk membuat lawatan ke sekolah projek drive lah. So bersama saya hari ini ialah Encik Hadi. So macam mana persiapan yang telah disediakan untuk buat lawatan projek ini? Ya, Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini rombongan kami berada di Kota Belud. Yang mana pada hari ini kita akan membuat lawatan ke 5 buah sekolah yang dimulakan dengan SK Tempasut 2, SK Sayap, Terentidon, Kensurai dan juga Pituru. Kita jangkakan hari ini kita boleh cover lah 5 buah sekolah ni. Walaupun kedudukan sekolah agak jauh lah di antara satu dengan yang lain, tapi kita cubalah.
harap semua pada lawatan pada hari ini berjalan lancar lah. Hopefully kita sukses lah hari ini. Oke, itulah sedikit introduction daripada kita punya Juruterah Joy Chongan Percubaan. Sekian dan Sabar jangan kalau perempuan. Di sini satu saya tunjukkan gambar PID kami. Ini dari sebelum saya tengah mencari di arsip lah, bukan arsip lah ada gambar. Ini yang Susah juga nak dapat kawan. Susah. Ini lama-lama ni. Susah, tu yang ini susah. yang bapak kepada Wadi lah begitu. Oke, selamat pagi semua. Hari ini kita bersama-sama dengan Ketua Penolong Pengarah Cawangan Projek Bangunan untuk melawat ke SK Project Dive. So, Tuan, bagaimana persiapan pada hari ini Tuan untuk melawat tapak? Ya, terima kasih. Selamat pagi, salam sejahtera. Salam Sabah Maju Jaya. Proyek ini sebenarnya hampir siap. Jadi kita akan ke tapak untuk melihat kemajuan terkini lah, progres. Dan harapannya bukan pati harapan ya. Proyek ini siap mengikut jadwal yang ditetapkan. Terima kasih. Dapri, Blok C, Sains, Makmal, pentadbiran dan tandas. Oke, progres terkini untuk SK Tempasuk ni. Sekarang kita actually kena siap hari itu bulan Ogos. Tapi memandangkan kontraktor telah apply IoT juga lah. Dan sekarang progres kalau ikut actual is 97%. So antara 5 sekolah di DAIS untuk paket 2019 ni SK Tempasuk yang sudah kita sedang dalam testing and commissioning lah. Dan kontraktor telah apply IoT based on the furniture. Tapi semua itulah PPD kan. Di mana supplier furniture kita dia meminta dalam 4 months kan. 4 months untuk Ini kena PKPD kan? ada area yang ini bukan PPD saya dah. Laluan saja. Laluan hari itu kita ada SPR kan, tidak boleh masuk. So kalau kita tengok blok, ini adalah blok F, ini saja. Tapi sekarang sudah siap blok. Blok B, blok C, Sains yang sana, pentadbiran di sana. Dan tandas sebelah sana. Okey, untuk yang Daib ini dia punya design fully IBS. Desainnya dia adalah Caswell. Dan kondisi kita di sini kita menggunakan paneling. Sebenarnya pada awalan projek ini we delay about 28% because asalnya tidak. More activate. The design saya kita kena confirm. Jadi dia ada masalah delay on the condition dulu. For the first 6 months tu dia delay about 28%. Jadi buat sementara ini ada ikon. Oke. Kami robo tapi kalau orang sekolah ni kan dia mau maintain, kami tidak kasih robo. Mana yang kami rasa tidak terkena struktur kami tidak robo. Tapi yang mana yang terkena memang dia punya walkway kan terpaksa robo lah. Tapi ya untuk orang punya kebajikan. Lagi makan. Apa nih? Lagi makan. Kuat ikut jadi. Kalau kuatlah jadi. Jangan begitu aku.
perkembangan proyek DAIP di SK Tempatsuk 2 ini sangat baiklah, berjalan dengan lancar. Tadi kita tengok ada rombongan daripada JKR melawat negeri dan juga dari Jabatan Pendidikan juga ada. Dan kami warga SK Tempatsuk 2 sangat gembira lah dengan ada bantuan proyek DAIP ini. Dapatlah murid-murid di sini seramai 200 lebih ini boleh belajar dengan lebih selesa lah berbanding dulu. So kalau dulu dia bangunan papan saja begitu agak tidak kondusif lah. Jadi sekarang dengan adanya bangunan yang baru ini, maksudnya pembelajaran lebih selesa lah, lebih kondusif, dan mudah-mudahan semuanya PDP tidak ada halangan lagi lah kepada masyarakat di sini lah. Mudah-mudahan selepas ini besar kemungkinan akan lebih ramai lagi. Bapak akan kasih pindah anak dia ke sini. Sebab sebelum ini ramai yang memohon, tapi kita tolak sebab tiada tempat, tidak cukup bilik. Dan sekarang ini pun kita tidak cukup bilik sebab hanya 6 saja. Kita di sini ada 8 kelas. Jadi harap ada pertambahan lah masa akan datang. Di sekolah saya, jadi ini adalah lokasi yang bukan terjauh lah. Kalau untuk PPKM 2019 dia paling jauh. Dia buat 30 km dari Pekarnak jalan travel. Jadi perjalanan kita tadi itu kita boleh rasa jambatannya bukan yang untuk material kan, yang saya maksudkan macam di depan. Oke, lokasi sini memang di antara sepadan Ranau dan Kota Blut. Ya, kalau sudah ada 3 km lagi kita boleh naik gunung melalui trek Kota Blut lah di sini saya. Oke, untuk proyek sekolah ini, kawasan ini sebenarnya kalau normal dia buka Agustus, tapi hari ini dia terang. Proyek ini sebenarnya sudah siap. Kalau itu kita punya jadwal 100% lah bulan Agustus, tapi kontraktor ada memenuhi IoT, sama dia masalah dia pasal furniture. Kalau ikut structure sudah siap, dia menggunakan precast beam dengan kolom lah. Kebanyakan di sini nih dia pakai hybrid IBS. Hybrid ini maksudnya dia mau untuk konvensional lah. Dia bukan macam terpasuk tadi fully IBS. And then di sini dia punya block wall. Kalau kita ketuk, berisi lah. Tadi kosong kan? Oke, progres di sini schedule 100%. Kalau ikut jadwal, tapi actual dia 98%. So di sini memandangkan kita di paling jauh. Actually kontraktor pun sudah apply untuk meter. That's why fitting to electrical sudah ready, cuma belum sambung power lah. Kita kejar, sedang kejar dengan SSB. Problem dia SSB belum pasang dia punya power di sini. Ini actually dia pakai hidrolik. Kalau kita tengok pipe besar tadi tu dia bukan pipe air tu. SSB punya, metro. Masa dia jauh kan? Jadi delay di sini, actually kontraktor ada apply juga. Kami target ujung tahun ini kita boleh handover dengan sekolah juga lah. Cuma kita masih menunggu furniture. Because macam masalah terpasuk juga, 4 months baru sampai furniture. Jadi application of IoT itu based on furniture. And then di sini juga ada 1 bulan jalan di area Dahaban itu sudah tutup, KPD. Tapi sekolah tidak efek because pekerjaan di sini lah. Cuma jalan itu memang ditutup 1 bulan. Oke, pertama yang saya komen tentang kedudukan kelas ini. Kalau ikut sepatutnya biasanya yang pintu dengan pintu dia berhadapan lah. Tapi yang kedudukan sekarang ini dia membelakang. Itu satu lah. Dan kedua mendangkan sepatutnya kelas ini dalam bukit, jadi sepatutnya tapak ini diratakan dulu untuk ambil dia punya
label supaya dia serentak lah. Dia tidak perlu lagi dorong buat pagar dibawa ke dan sebagainya. Selain itu pemasangan beberapa peralatan lah yang contohnya di lantai vinyl tiles lah. Sepatutnya kalau di sini pokok hujan orang bilang sepatutnya pakailah tiles kah dan yang sesuai untuk lantai. Kemudian bagian bilik pentadbiran semuanya saya sudah buat komen hari itu. Saya minta supaya pemasangan cermin ini adalah bentuk sliding. Apabila dapat ini seperti tengok dalam di kredo itu tampak duluan dan kita buka cermin itu yang membahayakan keselamatan bukan saja murid tapi warga atau staf meski saya. Harapan saya suatu hari nanti supaya pembangunan ini ikut pembangunan yang terkini lah, bukan yang orang bilang yang kalau saya lihat pembangunan ini bukan yang terkini, ini macam yang orang bilang yang style lama-lama punya. Jadi kalau boleh yang terkini lah, ikut keadaan semasa, biar dia dalam keadaan ikut yang pembangunan terkini, ya kita ikut di tempat-tempat lain yang ada perubahan. Tapi sudah table tapi tidak diminum karena hari itu tidak. Because kita ada minta nesting, kalau orang memang orang takut kena nakon tu kan. Jadi minta kalau dapat sekolah apply awal-awal kepada SPD. Pasal dikorban yang macam fencing, netting dia untuk dia terus ke SPD lah untuk meningkatkan yang dalam projek. And then dulu masa kita buat perubahan kita ada buat kelas sementara, habis masa projek start kan SOP PKP itu kan, jadi student tu terpaksa kita buat kelas sementara lah dan perubahan lah yang not in the contract. Tapi itu kita sudah table, kita approve pun untuk temporary classroom. Mana-mana yang temporary classroom itu pengurusi telah bagi keputusan. Pasal ada juga kita dapat concern dari PPD, ada bagi surat yang keperluan murid tu. Kalau dulu 30 orang boleh read kan, tapi sekarang macam dia ada SOP dia lah. Expanded policeman mix. Demenpom. Depom. Ya, bensurai sama. Infill. Ada 3 lah yang infill. Tritidon, bensurai, pituru. Ya, infill, sayap, dia konvensional, termasuk dia pakai kusen pendek poli. Pituru pun sama. Pituru sama. Tapi pituru ni dia, pituru dengan tritidon ni lebih kurang desainnya lah. Sama konsep. Assalamualaikum dan selamat petang. Terima kasih karena masih setia ke set nomor 4 kita hari ini, yaitu SK Gensurai. Karena saya ini kali kedua tuan sudah melawat di sini lah kan. Okey, untuk konsep di SK Gensurai ini kita gunakan desainnya, dia adalah landscape. Dia landscape dengan yang 3 yang kita lawat tadi itu. Dia daripada bilik darjah sampai tandas dia menggunakan konsep IBS. Di sini dia flat lah,
Dia bukan ada di kita panggil dia flat area. Kadang-kadang ada banjir juga di sini. Foundation dia kita pakai pet footing, tidak piling. Framework dia kita pakai IBS steel wall framing lah. Nanti lepas itu kita akan tengok. Iya, macam tadi juga. Dan dia punya slab dia guna concrete IBS floor bonded. Dia punya floor lah, dia ada framing floor betul kan? Dia lain sikit. Lepas tu walling dia pakai UAC flexboard infill. Dia ada infill juga ni. Yang bits tadi tu. Ya, dia punya wall. Dia bits yang macam kita tengok tadi 3T dot tu lah. Expanded dengan EPS. So roofing dia guna IBS system. Normally roofing IBS ni ceiling dia memang plaster lah. Kita tengok. Ini hari tu yang macam saya bagi tahu tuan tadi lah yang pasal walkway tu kan, kita dapat design dia dulu 1.8 tapi 2 meter ni kan kontraktor. Dia sudah adjusted 2 meter lah. Cuma bila kita habis projek ni, kalau kita tengok dia punya progress di sini, actually Ogos belum sudah siap. Dia sudah siap on schedule ni. Ahead actually, dorang ahead. Jadi bila design walkway ni sampai, dia sudah pack. Dia tengah-tengah pun masa tu guru besar dia mau guna di kawasan kan, tengah ni untuk aktiviti. So the roofing dia ikut the original. Actually kalau ikut condition on the current di site actual dengan mon site kita dia lebih sesuai. Tapi kita ikut original design dia. So far untuk Gensurai kita masih tunggu furniture sama masalah dia lah furniture. Dengan testing commissioning kan sini apa ni Azali kan testing sini mana sini SCSB sudah apply sama jugalah case dia. Actually kalau tiada halangan kita dapat furniture baru furniture dalam tahun ni kita beli seraton kepada sekolah jugalah. SSB sayap je sayap SK sayap yang tadi yang paling jauh. Mungkin ada kekangan dorang lah ada sedikit kan, tapi yang the rest ni kita sudah dapat respon lah SSB. Kita akan follow up. So far yang kalau structural works ni dorang memang ini ada juga. Ada. Tinggal inilah PD lah untuk bagi penyelesaian lah, because dari awal lagi kita memang highlight kepada guru besar di mana jalan depan ni adalah penggunaan orang kampung juga. So, memang ada walkway yang kita kena pasang depan ni sebenarnya. Pasal dia, walkway ni, dia kena connected. Tapi kita dah dapat buat because depan tu adalah laluan public. Public. Yang baru lepas. Itulah. Costa. Saya masih tidak ada jawaban. Ini dulu. Kon pun saya tidak ada jawaban. Kipas memang sudah tiada. Jadi sebenarnya ada apa di sini? Oh, di mana? Kipas. Kipas. Kipas tidak ada. Memang kipasnya tidak ada kipas kan? Ada. Ini sama dengan itu tadi. Kuasa untuk sekolah mungkin saya jadikan ini jadi guru besar. Saya punya guru sini kan, sedang saya guru. Jadi saya tengok macam susah mau simpan dia punya apa nih pintu, dia ada pintu. Iya, memang inilah standar kita. Bukan sekolah ini sejak 5 sekolah 2019 memang begini. Iya, memang begini. Dia tiada. Kalau request kita tidak buat. Pasal memang dalam kontrak itu memang tidak beri perubahan. Tidak konflik. Dia ada standar yang betul. Sekarang ini kita buka kawan. Masa ini di guru dia.
Dia punya walling, fiber cement board, infill lah. Yang macam tadi juga. Sama tadi dengan Tritidon. Sama juga dengan sekolah di Kurang Monsurai lah. Okey, progress untuk projek ni sebenarnya schedule 100%, tapi sudah siap lah. Tapi kita ada slightly delay about 94% because area ni sebenarnya bila keadaan hujan di Lebak Moyo tu yang roundabout tu, dia macam 1-2 hari jalan tu banjir. Tapi impact dia di sini, 2 minggu flooding dia dapat masuk. So material pun dah dapat limbah semua lah. Jadi kita punya masalah di sini transportation lah. Sini tak kena. Sini tak kena, pasal di atas. Tapi di bawah yang akses kita masuk ada swampy tu kan, dia ambil kadang-kadang 2 minggu untuk settle. Dia ada flooding prone lah di sini. Itu masalah kita di situ. Ada apply EOT? Ada. Kontraktor ada apply EOT based on TKPD. Akses dia dengan apa ni material. Ini sama juga. Sudah apply furniture belum sampai. Pada pendapat saya, pembinaan bangunan di kawasan ini memang tidak rasa betul kami terpilih sekolah untuk menerima bangunan baru. Menerima bangunan yang baru sebab sebelum ini keadaan bangunan kami sangat daif. Sehingga dia punya bumbung, lantai semua runtuh sehingga budak pun selalu juga kaki dia masuk di bahagian lubang tu kan. Jadi sekarang ni kami rasa betul lah, mungkin dalam masa sekejap ini kami akan memiliki bangunan yang baru lah. Jadi saya sangat gembira melihat perkembangan. Mungkin dalam masa sekejap ini kami akan pindah sudah ke bangunan baru. Terasa-rasa sudah murid-murid yang lain untuk duduk di bangunan yang baru. Persilahan tentang lawatan ke 50 sekolah terkait yang dibuat pada hari ini. Kami di pendidikan daerah Kota Belud berpuas hatilah kerana projek yang dirancang kita dapat di dalam lautan bersama dengan pihak JKR Malaysia dan Jabatan Kerja Raya Negeri serta Jabatan Kerja Raya Daerah Kota Belud. Kita dapati projek yang dijalankan untuk sekolah daif ini telah dapat menepati jadual kerja walaupun ada sedikit kelewatan disebabkan beberapa faktor, tapi pada dasarnya kita melihat pelaksanaan projek ini telah mencapai objektif untuk membantu sekolah-sekolah daif ini khususnya di daerah Kota Belud yang memang amat memerlukan bangunan baru bagi menggantikan bangunan lama yang tidak selesa lah untuk kemudahan para pelajar kita di daerah Kota Belud. Kita merakamkan ucapan terima kasih lah kepada khususnya pihak JKR yang telah berkumpus lumus untuk memastikan perjalanan proyek ini berada pada keadaan yang rasanya menepati seperti mana jadwal yang ditetapkan. Terima kasih. Okey, Kota Belud ni kita mempunyai lebih kurang 16 sekolah daif lah dan prasekolah. Tapi untuk package 2019 ni kita ada 5 buah sekolah, SK Sayap, Tempasuk, Tritidon, Gunsurai dan Pituru. Okey, bagi kelima-lima sekolah ni sebenarnya projek ni sepatutnya siap pada bulan Ogos tahun ini. Tapi akibat kekangan seperti PKP, pandemik COVID ni, dan kita juga ada masalah supplier untuk pengantaran barang-barang furniture sekolah. Jadi kontraktor telah memohon tempoh lanjutan masa. Tapi walau bagaimanapun kontraktor memohon lanjutan dari pihak JKR, kita kena meneliti dan menganalisis lanjutan-lanjutan yang telah dipohon lah supaya tempoh yang diberikan dapat dimanfaatkan sebaiknya mengikut teknikal yang diberi keutamaan. Okey, bagi projek ini, 5 projek ini, kita rasa dan yakin sekiranya tidak ada kekangan dari segi banjir, pasal kita tahu Kota Belud ini sinonim dengan bencana banjir. Kita yakin kita akan dapat serahkan kelima-lima sekolah ini pada tahun ini kepada Jabatan Pendidikan.
Jadi sekiranya sekolah yang kita serahkan tahun ini mudah-mudahan hanya akan memberi manfaat kepada mana-mana sekolah daif di Kota Belud. Dan seterusnya pihak kementerian pun akan yakin dengan kerjasama JKR ataupun apa yang kita berikan kepada pendidikan, mengikut program-program daif, semua projek-projek yang dijalankan dapat dilaksanakan sebaiknya dan dimanfaatkan oleh pihak sekolah. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Saya amat-amat berpuas hati lah dengan sesi lawatan saya pada semalam hari ini selama 2 hari di Papa dan juga di Kota Belud. Semalam kami melawat 6 buah sekolah daripada pagi sampailah malam, dan hari ini kita melawat sebanyak 5 buah sekolah daripada pagi sampailah sekarang lah. Dan saya amat-amat mengharapkan projek pembinaan sekolah daif ini dapat diserahkan pada tahun inilah, dan pada pengamatan saya rasa tidak menjadi masalah lah kalau semua pihak memberi komitmen yang tinggi lah, pihak kontraktor dan juga pihak KKR lah. Itu sajalah, saya mengucapkan terima kasih kepada JKR Sabah yang telah memberi layanan pada saya teramat istimewa lah, sangat-sangat istimewa bagi saya lah. Cakap terima kasih semualah. Okay, selamat tengah hari semua. So hari ini selamat tengah hari semua. So hari ini kami ada lawatan ke SK Tidon. Ini merupakan sekolah yang ketiga pada hari ini kami lawat. So mari kita ke sana.